Комиын зэв кыпыда пасйисны Россия да юркарлысь лун. Но медся ёна йӧзыслы воис сьӧлӧм вылас коми кӧлысь. Сыктывкарлӧн медшӧр изэрдын ӧтлаасис Удора районысь Руслан да Виктория. Гозъякӧд сёрнитіс Елена Хозяинова. Коми кӧлысь йӧзкост сьыланкывъястӧг да йӧктӧмъястӧг оз овлы. Ставсӧ тайӧс петкӧдлісны карса шӧр площадь вылӧ локтӧмаяслы. Унаӧн юасисны, збыль-ӧ официальнӧя гижсясны том йӧзыс, либӧ прӧста обряд лоас. Вежа Степан площадь вылын уна йӧз, кӧлысь ворсӧм вылӧ локтісны видзӧдлыны. Очень хочется поздравить любимый город с днём рождения, с Днём России. Всех поздравляю. Всем здоровья, мирного неба. Всех с праздником! Ура! Настроение отличное, праздник замечательный, как всё организовано. Спасибо всем большое. Самое счастливое, что мы родились в России. Это наша родина. И сегодня праздник не только России, но и самое главное, города Сыктывкара. Мы поздравляем всю нашу Россию, которой мы гордимся, и наш город Сыктывкар, который мы, конечно же, очень любим. Для моих друзей и для меня единение, наверное. Видите, сколько нас сегодня собралось? Это здорово, интересно, прекрасно. Медводз тӧдмӧдісны Удораысь гозъякӧд. Найӧ висьталісны, кыдзи тӧдмасисны, кыдзи мый вӧлі. Сэсся Руслан да Виктория пасьталісны йӧзкост паськӧмъяс да петкӧдлісны ассьыныс кужӧмлунъяс. Кыдзи, шуам, жӧник кужӧ вӧравны да чери кыйны. Мый нӧ, кӧні чериыс? Мый нӧ оз кыйсьы? А видлалӧ, видлалӧ, видлалӧ. Невесталы традиция серти коліс бӧрдны аслас ныв кад йылысь. Кымын унджык синва кисьтас, сымын шуда лоас. И сватайтчӧм да мукӧд обрядъяс бӧрын локтісны ЗАГС-ысь уджалысьяс. Сэки и лои гӧгӧрвоана: ставыс збыльысь. Руслан да Виктория шуисны «да», вежсисны чунькытшъясӧн, кырымалісны медводдза семейнӧй документ, а локтӧм нывъяслы вичмис козин. Виктория шыбитіс налы дзоридза букет. Ох, сколько у нас невест будущих грядёт. Том гозъяӧс чолӧмаліс юралысь, пасйис семьялысь тӧдчанлун, сиис семьялы быдмыны, паськавны. При таком количестве народа это надо всю жизнь сейчас это помнить и беречь, вот эту любовь, которая сегодня засвидетельствовала сотни людей. И я думаю, так и будет. Поэтому любви вам, радости, удачи, счастья, а дому вашему процветания и всегда благополучия, мира и спокойствия. Медводдза козин семьялы сідзжӧ козьналіс Владимир Уйба, сетіс Руслан да Викториялы «Утка» совдоз да Маньпупунёр вылӧ ветлӧм вылӧ сертификат. Уна чолӧмалӧм бӧрын томъяс вермисны сэсся лолыштны да юксьыны мӧвпъясӧн. Мы, конечно, очень сильно волновались, переживали, но всё прошло вообще супер. Ми, дерт, майшасим, но ставыс муніс лючкиа. Миянлы нимкодь, мый воис тайӧ луныс, и ми гӧтрасим. Аттьӧ ставныслы, коді котыртіс мероприятиесӧ, миян Удораса администрациялы, мый вӧзйисны татшӧмторсӧ. Уна йӧз водзын гӧтрасьӧм — тайӧс вермасны вӧчны збыльысь ӧта-мӧдсӧ радейтысь том йӧз. И тайӧ лунас том гозъялы ставӧн сиисны видзны ӧта-мӧдсӧ олӧм чӧжныс. Елена Хозяинова, Екатерина Родина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.